Mbote, Mbolo, Bara Ala, Niwazo, Nyangadef, Anisokoma, Hotep, Tosana amani nezendelee makuku ne mabaye, Tosana ushindzi nezendelee owanantsi mawatwaniya mdjihundrao harumwa ezentsanantsa zahe dunia. Mwanao no dhuluma, no upeu, no maluni, ne roho mbi iremao emasiwa ya Komori. Bon, ngamdjosana nike mshashi, eka ze ndrongoo zindjailiya. Tsika utsaha nisane, parce que amono wandru piya ngwa, hasibabu nde video ya Razida yaifanya djana daena, ye mwananyasi Ubeidillahi Mshangama. Donc, ami harumwa usikitifu, ami harumwa usikitifu wa ukana mndru hama Razida, mndru hama Barwan, wandru wahe opposition, wazee wahatru, wadjomba hatru, wabaki harumwa mbwana za réseaux sociaux, wabaki harumwa mbwana zahe théâtre ya Mze Djimba ne le shamba yakaulima. Ani ye théâtre ya Mze Djimba yo ndo ukana ye mwidzi yo udubo shambani, nguhibo pvahe Mze Djimba henda walala amba ukana kodo bo djindru la mwidzi, sha wala ngunipvulele kontrike. Bahi, ntsu henda na muwa, ntsu mtsengela tswe djandri hitswa. Ye mwidzi apvo ndo pvendzahe, Mze Djimba hadja amba ukana sha eka maudu hadja ngudjo niona. Ye mwidzi aredjei ntsu apvila amba kodo bo djindru la puchari, tsi ndami tsi nde udjo tsengela pvala. Iyo nde hadisi yarendeha, yahe ye opposition, ani wandru warendeha macomédien, macomique. Ami désolé. Ami tellement désolé, ngamdjo huswamihi. Ba pvanu adabu mbali, matswandzi mbali, fikihi yo keri matso, namkeradhi. Le beya la hanyu, Razida, Barwani, Swamadi Bwana, tout ye promotion ya hanyu. Mlio opposition, mlio contre Azali. Mlio Farantsa, no walio Komori, no walio zentsanantsa zahe dunia. Azali, wola nde bani hanyu. Azali, wola nde bani hanyu, wola tsi bani hatru. Wola tsi bani hatru, wola bani hanyu, nyinyi wababa hatru, nyinyi wadjomba hatru, nyinyi hata wabaya hatru, mdjoshinda mridjuhu, nusu ya hanyu ngapvo wandru wadjoshinda ridjuhu. Apvo ngo mdja mkiri mrendwa. Sinema, ngamrendeha makaseti, mkauha Mze Djimba na Mze Mgomri ngamfanyao théâtre, halafu mdja ngamrengwa Komori mwatria harumwa théâtre. Ani, ngamdjo huswamihi, ba nyinyi, nyi kamparwa opposition. Nyinyi, ngamdjo mparani proposition, ani nyinyi proposition. Ye opposition idjuwao, yo nde opposition ya Ousmane Sonko. Yo nde position, yo nde opposition yakana Blé Goudé. Ha? Yo nde opposition yakana Morgan Tsvangirai contre Robert Mugabe. Yo nde opposition ya Julius Malema ne daula ya South Africa. Izo nde ze opposition ikao zo uvumbulwa. Sha eka ngaratsahao rifanise opposition ya hanyu na opposition zindrwadjina ya hanyu iyo ngaridjo hamba yo hambwa proposition. Ani nyinyi hu propose. Ani, nari propose asidjo riuwa, nari propose asidjo rifunga, nari propose risidjo rarilwa. Ani mtsorendeha, hama nde théâtre ya Mze Djimba ya hula shambani. Hotep mwanamshe hangu. Iris. Donc, ize ndrongoo izo, si wana hanyu. Mi mwana hanyu, mami na 36 ans, mi mwana hanyu, hule. Eka nyinyi kamtsona haya. Ya ukana ridje rihime pvanu si wana hanyu, rihime pvanu rido mlaumuni. Rihime pvanu rido mwana nayi, kamtsona haya, wallah hata si ngaritaabihao, omdhukuruni ngedjo ka ulazimu wakati, ani rizime emadzina ya hanyu, harumwa ze nyiwengo zahatru, ritsidhukuru, parce que tellement ça nous fait mal. Ndo uvumbwe wandru mababa mabani hanyu, na wandru madjomba mabani hanyu, na wandru mabaye mabani hanyu, mshindanao na babani hanyu, mlo ma incapable ya usauver génération ya mdungani. Razida, wewe husomo, hutwa likoli, husomo, husomeswa ne daula Komori. We tsi hama ndasi, mimi wandza kwadja paro nisomesa, ndja paro someswa école publique. Husomesiwa hulelwa neze école publique izo hata uhundru bourse upasha hwende husomo. E daula Komori husomesa ihulele. Djama bani haho na wasaya na wasaya. Ro walo au pouvoir, ro walo ye opposition. Mlelwa ne daula Komori. Mlelwa neze mali zahe Komori. Hata mdja mhundru hazi mnikiwa. Ngesi isi, mndru yasomesiwa privé hata, yasoma hata mndru atsodjuwa ndrongo ndo hindri. Yarudi pvapvo yadja yadjitapia. Mabani hatru walo hunu walo na bac plus 5, walo na bac plus combien, walo na sijindri, walo hunu watsongo ufanya la plonge, ya uhosa zanu, ya utsambua wandru makoko, na wandru mabaye. C'est tes cheveux. Ya utsambua wandru makoko na wandru mabaye, ya ufanya hazi ndziro, eka uke sudungana neza ilmu rasoma, neze compétence rilo nizo. Sha emana izo, ndapvo kana nyinyi mwadili yentsi nayi, kamdja yadili, muyangamiza. Pvanu lawama yo ketsi ya Azali leo ne groupe yahe. Ra nyinyi mwakaya, ro waliyo, mwarumishi hentsi iyo, muyangamiza, mapoliticiens hentsi iyo, muyangamiza. Kamdjarifikirilia, si madjaleo. Kamdjarifikirilia, si mashababi, kamtsurifikirilia. Rende hata rwaswili harumwa daraja, mndru ngudhwani ya uka pvanu wanu inu opposition ya wandru watsongo tsaha iri sha ezi, wado hundra mshahara pvao. Wado le corruption pvao. Sha wantsi wanadamu walo na mahaba ya hentsi, wantsi wanadamu walo na beshelea la shababi, walo na irumbi la shababi. Mimi, en tant que panafricaniste, je vous dis, moi je suis jeune, j'ai 35 ans, 36 ans, ngami na wana waili. Mi tsi mbani hanyu hata, mi mwana hanyu. Msanganyi na wadjuhu wana hangu wa wadjuhu wa hanyu. Mrangamize avenir ya hatru, mrangamize ye maesha ya hatru. Ngamwandzo mrudi pvapvo, mrambiye ndrabo, mhadaye, mrihadaye, rende rangamize o wana hatru. Ala kulli hali. Namrentsi batsi haki. Namrentsi ze ndrabo zinu ya ukana ngana condition, udjoka uhenda undru ashangire Azali. Ngaona condition dja upoze wa Azali, eka wandru kwatsu usisa Azali, wandru, e pvanu udjoka usisa Azali ndo eka tsi ndawe bani hahe. Udjoka usisa Azali ndo eka tsi ndawe bani hahe. We ngodjo nda kentsi ndawe na Humadi Msaidie, mle maele ne ntibe, halafu mkure mtsehe, udje urenge upare Facebook FM, udjwamba pvala wala karitsi ndawo, bo Razize, nungo zinge ziritabishao, na mkeradhi shedhi haka shinu. Ba mi ndjadjoka ngami bani haho, hau ngami ne mahaya haho. Ngami adui wahe daula Komori, ngwangamizo entsi ndwenda no kantsi madjilisi ni dami naye, no kantsi no la maele dami naye, halafu etso abili ndjeni kentsi ndwamba wala ngwarambo ndrabo, wala ngwaridhulumu, unu unafiki. Mkeradhi ba unu unafiki, wenda mnyoneze ndrongo zinu nge ziritabishao. Na mdjo utsongesa ri mtsoveni adabu na utside madhumaini ya hatru. Na pvanu harumwe sisi, ngarimwambiao ni le beya la hatru. Rilo harumwe bwana inu, wallahi ngasi ma déterminés, karitsufanya mzaha, wala si karitsuwaniliya utajiri. Karitsuwaniliya ukandro. Au kana inge ukandro na utajiri, tsidjo katsi stahamili, hau tsi stahamili ne maesha nilo nayo hunu Farantsa, tsibaze hanyo hangu, tsidjitsaha, tsikontinye komba dja izo ndrwa do mwananyasi ya hamba, tsikontinye komba tsenzangu, tsende tsifanye ze hazi zahangu, tsihundru mapesa, tsi wakati nula tsa wantsi djodjo ufanya hazi zindrwa djina. Mi mndru hazi za mhono. Je suis un menuisier ébéniste. Mi ufanya hazi za mhono. Wakati nakantsi pvani mlongozi wao nitsidjodjuwa urenga matériel nifanye hazi nihundre mapesa. Hau nende narenge chantier nihundre mapesa. Ze ndrongo zinu karitsufanya ha idhihaka. Wala karitsufanya ike pvanu ngarilindao ye daula Komori idje iritajirise. Ngaresheleao e mwananyasi bani hatru, ikaya ungu foho barini. Ngaresheleao e mwananyasi bani hatru yatolwa ze mali yenda yasoma. Yahadja, wadja wa yazingamanyiha, waridi wapvo wahuzwa mazamba na mahindrini hari yatrinwa visa. Leo visa ngefao 6000 euros na 8000 euros, visa undja Farantsa. Ngaresheleao owana hatru razaya, owana nasho hatru, owana he mabani hatru, au ngariwaesheleao heze dhuluma zidjiriyo, he pédophilie, he heli wanadamu warende hama pvaha, waona wana wanu hama pvanu zinu zireo, ngwandzo wale, hama inu mfina nyama na nkuhu ngwatapiliyao wale. Wao ndauri waesheleyao. Ngaresheleyao wandru wadhulumiwao ze haki zahao harimwa ye mahakama. Ngaresheleyao ye ntsoma, ngaresheleyao ye swiha, ngaresheleyao maesha ya mkondo. Apvanu ye maesha rilo nayo hunu, ridjodjuwa uleviha nayo, rendza rimdiwaze ni rambe namwe. Dja wasaya wendji walo hunu. Dja wasaya wendji walo hunu, wafiliha, ni mndru walo ne maesha yahe. Sha sisi, inu question ya conviction. Inu question ya uamini ya ukana pvanu, entsi yahatru ngedjo ubadili. Entsi yahatru ngiyo kiasi ya ubadili. Entsi yahatru kedja wapiziwa. Wanu wanadamu, ikayao kwana ubadili ye martaba yahao. Wanu wanadamu wawapiziwa. Wanu wanadamu wabala roho mbi warenge ntsi waikaza pvahanu. Sha ketsukaya, pvanu, si wasaya rihisa twamaya ne ntsi, na ngaraminio ya ukana e udjo badili, nde shababi mleo, mwanama shababi. Tsi Razida, tsi Baruani, tsi Swamadi bwana, tsi wala zahao zihisa, wala ngwao pvala ni ngwaremao nkalizi, eka ngamwangaliao wala ndo walona nkalizi. Sha ni hali, Azali nde bani hao, Belu nde bani hao, Msaide nde, mana watsondjilana zibani hindri. E mana watsodjitowa fidiya hindri, walembeleana hindri. Zadjoka zidjiri zungwa zidjiri, mi ndjadjoka entsi iyo, ngami ngapvo mabani hangu, walo yapvo wairenga wayangamiza ike mimi, nikubali bani hangu yarenge ntsi yahatru ya, wallahi tsidjofa yapvo. Wallahi tsidjofa yapvo. Tsena mi ndjadjo dweda no tsaha ma mercenaires na hindri ni tsika humlembeleo pvahanu yaliyo madjilisi ni riliyo. Nimreme igongo haubwe nimtafanye shetwani nafungwa dahari, sha pvo ngezidjo nika msomo wadjao. Ngezidjo nika msomo wadjao. Mabani hanyu wanganyi apvo ngamlawe ntibe nda nyina harumwa emaele, harumwa emashuhuli. Halafu mndru hamdjwamba sisi opposition, nyi tsi opposition, nyi proposition. Oke opposition hanyu nge angamizao ye twamaya ya mwanantsi. Mdjita ya uka ngamdailiyao ye mwanantsi utabiho. Mdjita ya ukana ngamdailiyao ye mwanantsi ufo mo barini, ngamdailiyao wadzadze hatru, watabihao mo zindoni, wandru walo na maesha madziro na izo ndrabo. Nyontsi piya, nyontsi piya heni mndru ngupasho le gari lahe, le djigari djema djema lahe, hende iho yandzo yende. Heni mndru nguhundro mapesa harumwa ze mali, mwahiba ye daula, hatowa bazari ho hao. Heni mndru ngena climatiseur hao. Heni mndru ngena télé ndjema, ngena panneau solaire, ngena groupe électrogène. Pvanu, mtsirifanya hama pvanu sisi malaba. Thomas Sankara hamba ukana, le riche et le pauvre n'ont pas le même moral. Zo sa zamba zihisa. Apvo ngo leo, we mndru ulo na gari la hafla, ulo na nyumba ya hafla, ulo na climatiseur ya hafla, ulo na groupe électrogène ya hafla, ulo na izo, na izo, na izo. Udjo hundra ne zerali 500 au zerali 1000, wendo afitowe bazari ule mba hindru ndawe no wana ho ne mdrumshe waho. Uhundre mapesa walipviye collage, uhundre mapesa upvaheze mdrumshe nda zaye, hawenda zihire, hauchao. Kutsina morali iyo. Kutsina morali iyo, sawa na mwanantsi yadjuha pvo tasi, utsohundra hata mkatra dipe ya hala. Kutsina morali iyo. Kutsina morali ya mlezi, ya zaya, utsoudjuwa, e pvanu mdjoka upisha wana hangu ubudje. Kutsina morali iyo, kamtsufikiri sawa, kamtsina imani sawa. Ha wendji wahanyu, eka rendo mtundani izo mwambao ngamfanyiliyao owanantsi dhihaka. Ngamlindao mbe sesi isi ridje rike fidiya, nyinyi mwende mwake ntsi ziri za ufaume, halafu mndru amba nari warehemu, kamrantsi ba unu maluni. Na mwahafe, na mwahafe be ntsi yo nyinyi nde mwayangamiza, na mwahafe nda nyi na Azali. Mumlembeleya muweni hau mumuwe na mdjulane mashauri ba nyi nde mwayangamiza, nyi nde mwamsaidiya yarendeha mfaume wa hafla wangamize ntsi yo, nyi nde mwamsaidiya mwenda mwaravoti nda nyi naye, mwamshangiriya, mwambawa nafasi yaho widzi uwo. Leo mdjarizingamanyiha, halafu ngamwandzo eke. Ngamwandzo mdo poser condition. Na udamba pvanu, Wakomori naridjuhe risoma pareni. So pareni wewe. So pareni, wenda remwa mzinga haufe, haufumwa, wanduzaho wadjuhe wenda dipve. Basi se ntsu ridjoka uso pareni, eka rifu, haurifungwa, haurifumwa, ngaridjo udipva, wanduzatru no wandzani watru no wadjema zatru no wakubali, ukasi wanantsi ngwadjo uhima, wadipve. E safari inu si roso pareni riulwawa hau rifungwa hau ririkoza. Wallahi ngapvo wananyasi wadjo udipva. Apvo ngo nyi mwangamize ntsi, nyi mwarumishiha. Comores Telecom hondo pvahanu waka ufanya hazi ngapvo shirika la udhulumu mwanantsi hama nde Comores Telecom iyo. Uparo fanya réforme ya usahilisha mwanantsi ye mawasiliano yahahe. Ufanya réforme ndayi ya usahilisha mwanantsi. Bo ko randzo siku ye mawasiliano ya Comores Telecom yakantsi, nyi mengoni mwa ya yabuwa. Mkaya pvo mpompe mwanantsi mwangamiza hata no bahi leo udja ngwandzo ike ngawe daika. Leo udja uka ngwandzo daika ngo dailiwe ntsi. Ngawe mtrume, kudja hana dhambi, pvala uhadalwa. Anyi wandru wenda hata mwapuliwa ye parlement Arabie Saoudite, wadje wamlipveni mapesa no muheze Azali. Il a fallu 2 ans après nde udjoka udja uzambe, kutsona kana, ani pvanu ngamtsungo, ani, unu umaluni ndo mfanyao, unu umaluni, inu roho mbi ndo mrirumiliao. Afu ngo nambe mabedja wadja, e wafanya mabedja, e ukandza rifanye. Rihupara Ikoni hudja. Ewe we mbapvi wafanya. Randzi, attends, doucement. Après. Ewe we, randzi wakati ulo yapvo songo, mbapvi wafanya hendo ko, madamanya ho ufanya Facebook FM. Na harumwa réseaux sociaux. Hupara ndo pvi pvahanu iho hadja. Si rihupara hudja. Harumwa mdji kayao nyi mtsaha mwende mwafanye bundjilio hata kamdjabuliwa, ridja rilifanya mparwa mdja. Uone heli Azali yalembeziwa. Au bout de quelques jours, a changé gouvernement, sababu mabedja. Ele, midji ya ezi. Doucement, Menelik. Midji ya ezi ishabashiwa ni majeshi. Kapvadjaka nafasi ya mndru utsora hata mfiya. Fudu amba, yani, linu boneyo, inu kibri ndiyo mfanyao, inu kibri, na kibri yo, yani, yo shirika nkuu. Anga mwanadamu, ikawo udjidai maisilamu, bari wadjuwao ze arkanu ntsanu za usilamu. Badi pvanu ze arkanu ntsanu za usilamu, pvala ngapvo ze hukuma za usilamu. Raha udja kamba uamini Mungu, na mtrume, uswali, utowe zaka, ufunge hedji, ufunge tsumu wende hedji. Pvala ngapvo ze hukuma, ikawo hambwa al-fardhi wa sunna wal mubahu wal haramu wal makruhu. Na mwende mwasome fikihi, ba pvanu ndrongoo tsi ndo tsuka mndru atsodo nyama no djuha. Pvanu ngapvo fikihi, ngapvo tauhidi harumwa usilamu uwo. Ngapvo hata ziyo ziko hambwa aqidatul iman, hidayatul iman, na mwende mwasome. Le savoir-être yaho usilamu, nyi mdjidai yo ka nyi maisilamu, be ze ndrongoo mfanyao kazitsudungana na usilamu, wo ukafiri, wo usilamu wa ndrabo, nyi makafiri, kamtsina hata imani, kamtsudjuwa ce que c'est ye makruhu, kamtsudjuwa qu'est-ce que c'est. Ha? Kamtsushinda mwafanya différence baina al-haramu wa baina al-makruh. Kamtsushinda ufanya différence baina al-fardhi wa sunna. Kamtsushinda ufanya différence baina al-haqq wal wajibu, le droit et le devoir. Kamtsi yapvo. Sha wanu maisilamu, wa udo enda uswali, na udo zingara ntasubihi, na udo djadja udo rambia kala kila, na ba, uhadaya wanu. Sha harumwa ila sayi'at al-hasanat wo mwenshi ye harmonie sociale, wallahi ka mlo na hata notion. Tsitsaha Désiré. Désiré nge bien connecté en géopolitique. Désiré nge bien connecté harumwa ubinadamu. Hauka ola ngena morali, ola ngudjuo izo yamba, ola ngudjuo izo yadaiyo. Désiré ngudjuo pvo tasi, hende haelewili. Hautso tapile maesha yahe, hadjifufue maya, hautso tsihitsa lakile na bulu na userehula na hindrini, hadja ya wili nkudi. Mbale magari yahanyu na climatiseur mwende pvo gara renshi hahe, mwende mdo mwona daba no mtsesheya. Ye morali yahanyu, tsi nde morali ya Désiré. No Désiré ngena courage. Haukana Désiré nge honnête, uwo kana hamba ukana hadhulumu daula, kana hamba kata hahibi udo wa gari la daula. Mbuya kaye mlekeza magari. Sha ngudjo djuha yende yadjitapilie, pvo tasi ya pvaho wili ula undja yo ziungoni, yadjuhe, yatsotse hula, yafufue madjuma, yadjifufue zaya, yatabihe. Yadjuhe mbo djioni yende yaele. Yapvae le koti trahafu lahahe, ne le shati trahafu lahahe, djema lahahe. Yambe ukana pvanu eka nde heli inu, eka upolitika upvaya koti, amo ngori pvaya makoti ngarambao. Sha izo yambao ngizo na faida hakuu, raha na nyinyi. Hauka kamtsina ye morali sawa naye, nyi ngamdjo pvo tasi mli mno, bo mtsana mli mno, bo masihu mli mno. Eka le djuwa ngilo ngamdjo patsa climatiseur, Désiré ngulalo nyumba ya toli. Opvahanu yalala nge na ipepeo ngudo djipepeo. Amwandzo mdjifanise naye. Mdharau ze mbwana zahahe. Wallahi, tsitsaua Désiré. Tsitsaua Désiré kado 500 raha ne, ye wandru wamba hari wanu wandru wasoma, wanu opposition ngwao yapvo, wanu dja, wallahi, tsimtsaua kado 500 raha na nyi. Oka ola ngudjo izo yambao, ola ngudjo izo yadaiyo, apvo ngo nyinyi. Mbaki ukana nyinyi nde mamaluni, mdjo ndo henda mwamba pvanu pvala, na pva nyinyi nde mwadjoka mdjo hata za ufanya. Nyinyi nde mwadjoka mdjo zo ufanya. Ola ngudjo zo ambao, ngudjo zo, sha nyinyi hata za ufanya mdjo zidju. Sha mwandzo mtowe wandru fidia, wandru wahafe, halafu mdjo mnikuwe ntsi iyo. Ngamwandzo Mnyezi Mngu yalo winguni yasi hadja afanye miracle, yafanya bale malaika wadjo wafanye kudeta watowe Azali, halafu ambe namrenge baba na baha, je vous bénis. Mais arrêtez. Yo tsi opposition, yo hambwa proposition. Eka mdja daraja ukana ngamdongo proposer, yo proposition. Sha nyontsi pia mwangamize ntsi iyo. Ra wa opposition, ra au pouvoir, nyontsi pia mwangamize ntsi iyo. Owalo hasara ndawa nde shababi mleo. Nde shababi bani hatru. Nde mdzadze mzaya leo. Nde shababi mzaya leo mwanamme. E ulo hasara ndo, e una mare bahari ndo, e una mare bahari, uwo motro ulo na maha 14, uwaswili maha 45, uwo ndo una mare bahari. Ye hirimu ya ndopvi, ya Razida, na Baruani, na wao kwatsuna mara bahari, wao kwatsudjuwa ce que c'est traverser, ils savent même pas ce que c'est. On n'a pas le même moral. Karidjaona ze taabu, kamdjaona ze taabu rizionao. Na nyi kamtsurisikinia, kamtsina irumbi, au kambaki harumwa ndrabo, ngamwandzao mbadilishe ntsi harumwa nkalizi. Fuo dona, wandru wadjirendo, apvanu ngarendo harumwa élection, ba eka karidjenda pvwa Azali ngudjoka, ngudjo amia ende, wandru wa Mwinyi Baraka, wandru wa wao, wandru wa Archimède na wao. Mais sur quelle base vous allez dans des élections ? Sur quelle base ? Sur la base du France-Afrique ? Sur la base du franc CFA ? Sur la base du néocolonialisme ? Sur la base du arabo-colonialisme, ya colonisation arabe ? Le wahhabisme qui est implanté, qui nous sont, qui ri imposé waoyo. C'est ça la base que vous nous parlez de politique. Mais je vais vous dire que vous êtes ignorants en politique parce que vous savez même pas ce que c'est la valeur de vos, des valeurs ya hanyu kamtsudjuwa randzi. Sha nyi ngamwandzo mfanye politique sur la base du franc CFA, sur la base ya ukana ye Maore irengwa ni Mfarantsa, sur la base à l'influence du wahhabisme, aller jusqu'à exiger discours za shiarabu tous les vendredis, exiger du wahhabisme. Sur quelle base ? Sur quelle base vous faites de la politique ? Pvanu, avant j'entendais le mot politicien. Mais là, je crois que c'est vrai, ça existe. Le mot politicien, ça existe. Il y a des politiciens, mais pas des politiciens, des politiciens et des chiens enragés. Sha kweli, kamtsina hata mba irumbi raha na sisi wana hanyu, kamtsina hata mba irumbi, kapvatsi mndru risikinio, kapvatsi mndru hata, kapvatsi hata mndru wesheleo, wana hatru wanu ngwafao, nyi tsi nde mfao mo barini, nyinyi tsi nde mfao mo lapitali, wandru washe hanyu wawasa wapviri uzaya, wawasa warizaya, rihuwa kwadjarizaya, harumwa ze conditions, wandru washe hatru wazaya wana hatru leo. Wawasa wapviri uzaya, kamtsina haja nasi, kamtsina haja no wana hanyu wanawashe. Kamtsina haja nao mwadjuzisa, watoto wanu ngwangamiao pia, watoto wanu ngwafao, watoto wanu ngwatsindzihao twamaya, watoto wanu wadjuha muo pia, ondziani hunu warendeha wadjufu muo, watoto wanu warendeha masusu pia, ngwadjuma utsodjirenda masusu, kapvatsi mndru ulo na imani. Hamba shena nife pvanu no wana wanu. Sha ini Mngu tsoshele mwana ahe. Pvoko nyinyi mnikwa ze bourse, mbahizo wana hanyu wende wasomo. Si swari za si karidja paro soma l'école publique, ye mdru adja amba nikwa bourse. Alhamdulillah. No hata ntsone faida mi utrilwa likoli ndje nsome na ntsuwa, amina mba hindru kwamba ilmu lahali, ngamtsodjitapia nihundre mba hindru nile, na ngalo wana, na mdzadze hawo ba. Sha mimi, ye ilmu nilo nayo, ze compétence nilo nayo, nensi. Ra dingoni na wangapvi, na wangapvi, na wangapvi, na walo na ilmu raha nami, walo na daraja raha nami, walo na expérience raha nami. Warendwa tsi hindru bahi wala tsi. Halafu mdje mdru amba ukana pvanu sisi, union yahe opposition. Nyinyi hwamba union ya proposition. Nyinyi hwamba union ya proposition, sha nyi tsi union ya opposition. Ngamrirumiliao maluuni. Si madjaleo, si ndo wana hanyu, ngarimwangaliaoni, ngarimwamonaoni. Eka pvanu ngamrendo malaba na mwarendo wababa hanyu, no wadzadze hanyu, waka wadjinga djana. Sha sisi ngasina akili hananyi, bo Razida. Bo Razi, amini hauka si madjaleo, ngasi connecté raha nanyi. Ngasina akili, ngasi éveillé, ngasi informé, beaucoup plus raha na nyinyi. Wallahi billahi, yo amini. Nous, on est la génération informatique, internet. O wana hatru ngwadjo kana akili hanasi, wao ngwadjo hamba génération robotique. Yo nde heli yahe dunia, pvanu problème nde kibri mlo nayo. Nde kibri mlo nayo, mwabaki harumwa dharau, mwabaki harumwa urioneya, mwabaki harumwa utsori wanadamu tsi hindru, mtsona hata mba imani, mtsona hata mba irumbi. Il va chercher dans la chambre là-bas de nous. Mtsona hata mba imani, mtsona hata mba irumbi, halafu mkentsi mdru amba, apvo nge lazimu wandru wadjuwa soma pareni. Endo pvuso pareni. Ngolindo mimi mwana ho naso pareni, enda hafe. Enda hafe wewe bo Razida na djabani haho na Baruani. Ba we hushindi huwaha. We huwaha, hulola, huzaya, hulelo wana. Eke mwana haho tsi bani hangu ye mhu wangu. E mwana haho humbahiza hasomo. Humlipvia hende hasomo. Mimi wandzao kwadja shinda nipvahiza nende nasome. Un pistolet de la chambre de Noé. Va chercher ailleurs dans ta chambre. Va regarder dans la chambre, dans ta chambre à toi. Wewe humbahiza hende hasome mwana haho, humlele, humwangala, mimi wandzaya, na bani haho wandza kwadja shinda waripvahiza, warangalia. Si ridjitapia mdru adja hunu, ngapvo waka uhuza mazamba, nge wadjake ngwa wanadamu, ngwa hunu hata watsona makartasi. Sha ngolindo mimi, ne bani hangu rende rahime hari rifanye madamanyo rwane ne jeshi, rihuwanilie, wena roho mbi, wena roho mbi bo Razida ndaono wandru wa mrapvani, yo roho mbi ndo mrifanyiliao. Fudjo dwamba pvala mabedja, pvala kwadjafanya ndrongo zahao. E pvala ukandza rifanye mdjumwa pvala. Ikao lazimu uone haya. Si wana haho wari wadjo rizaya. Ikao lazimu uone haya. Sha tsuka udje ureme nkalizi udwamba pvala mabedja kwadjafanya ndrongo zahao. Washile. Inu roho mbi ndiyo mlo nayo. Wana hanyu wamrenge ze bursu za daula, izo tsi za hata tsi mali za hanyu, izo bursu za daula. Mrenge mwapvahiza, wende wasome. Mkatsudjuwa wasome ndrongo ndo hindri. Wadja otsorudi waredjei, wadje warenge ze plasi za hanyu. Ngam aminu ka Razida, ho poste, hutriya mwana mshe waho wa raru hau wane, hau mwana haho, yo sûr et certain, ngudjifanyo mshahara wa pas moins de 400 euros par tous les mois. Bo Razida, apvo ntsuhambia, ye mdru wa Mraya, hau ye mdru Moroni, hoka nyi udjandza nyi wandru wa Moroni, nyi handzi mbaladi na hadha haswa, hususwani ndo Basha, no Irungudjani, na Imu, no Badjanani, na Mtsangani, yo ngarambula nao kapvatsi hata fenti. Sha ngwandzo eke, wadjo udjitolea, wendo, ndo watowe Mnungu na Ikoni na Vuvuni na Fumbuni, wadje wafe fidiya hasibabu ndani. Na Mtsamdu urengwa nyanyaswa lone mabruweto shindoni warenge watowe fidiya hasibabu ndani. Kamkaradhi, ba yo roho mbi ndiyo mfanyao. Nyi nde mwahaliliya Azali, yaheya yapvo. Nyi mwenda mwanégocier ndanyi ne parlement Arabie Saoudite mwamba ngamrengo mapesa warizinia. Washila hanyu epva nyi kamtsona hata mba haya, kamtsina hata mba imani, kamtsina hata mba irumbi, kamtsusikinia hata wadjao. Sha mbaki, esha mwafilisani, yezi, yezi, sisi opposition, muhimu hatru yezi. Nge pvanu, e mwanantsi ngamumfikiriyo dje? E mwanantsi, e shababi mleo ngomfikiridje? Ewa nule ka unikwe yeze barnamaji ya haho ya ushinda utowe shababi, harumwa mavutwama ya neze mbio za ukaya na mareze bahari ngiyo ndahu, huparo yamba ndahu pvanu. Hauhifanya ndahu ntsi waka yapvo. E barnamaji hamba ka ngaruwano neze ndzaya huparo idhukuru ndahu. Sha montsi mbileni wakati mdjo hudja, Asumani woyi, Asumani woyi, Asumani woyi, nalawe, Asumani woyi, Asumani woyi. Kamkaradhi. Ba wo nyinyi nde mwamhantsi yapvo. Nyinyi nde mwamhantsi yapvo. Nyinyi maadui wahe daula ya Komori, nyinyi maadui wahe shababi mleo Mkomori. Mritsindzi twamaya, mridhulumu, mridhulumu, nasi ngarimwambia unikana, karina uparo djo mswamihi na tardjeri waswili Mnyezi Mungu, mridhulumu ze haki zahatru. Nyi mengoni mwa wandru mwaridhulumu, bo Razida ndawe, Baruani, nusu ndo Yusufa Mmadi Bwana, le beya la hanyu Fahmi Said Ibrahima, Maître Mzimba, ele beya la hanyu pia mridhulumu si mashababi karina uparo djo mswamihini. Apvo, pvamwedja na Azali ne lina Msaidie ne le beya la hawo, wao na ritsodaza. Hauka pvanu wao wadjuwa na pvaha karitsina haja nao, ngarifanyo zo randzao. Sha nyinyi, ngamribaliyao unafiki. Salamu alaikum, Ustadh Fahardin. Ngamribaliyao unafiki, mwandzo eke pvanu ngamridailiyao, mwandzo eke pvanu ngamresheleao, na nyi kamtsina hata mba irumbi nasi. Kamtsina hata mba irumbi nasi. Kapvatsi mwanadamu ulo na mba irumbi ya shababi mleo. Kapvatsi ulo na mba irumbi hata, hata, hata. Wandru watsongo ufa mo baharini, kapvatsi aparo dja pvamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Usiku wa leo pvwafu mazababi watsanu, watsindzirwa ho kodo mswiba. Kapvatsi aparo heya pvamba ukana bo mashaba na mnale shetwani, mtsina mare bahari inu. Kapvatsi aparo amba ukana shena nde na hule tracteur, na hende nirenge mazamba maili pvanu niyalime ko nganyina ze mali zo muhibi nganyina zo. Nirenge mazamba maili mararu pvanu nilime nirenge mazababi 10 niwatowe ubure. Sha nyinyi ngamwandzo eke wo ubure mdjoka utowa mashababi paka hunomewa directeur au poste, useza ho Irungudjani no Basha, wendo warengwa levi wo Basha no Irungudjani, pia no wafiraji wo Basha no Irungudjani, haya uwapve ho poste, wambe haya na mke apvo. Apvo hutowa ushababi ubure, iyo nde akili ya hanyu, iyo nde politiki ya hanyu, iyo nde heli ya ufikiri politiki, iyo nde heli ya udjusansi, harumwa ze akili za hanyu. Muhantsi ya ukana pvanu, hoshinda mfikirilia ntsi paka mke au pouvoir. Hoshinda msaidie mwanantsi paka mke au pouvoir. Na nyinyi ye pouvoir yozo ndrabo nyi nde mwa muhantsi ya Azali yo ngarizamba nyi nde mwenda mwafanye ye masuzi ya hanyu yala, ukala tsi asizi, yala masuzi. Mwenda mwafanya mafirandom yala mwafirana iho, yala mafirandom shela tsi firandom, tsi référendum. Mwende mfanye mafirandom ne masuzi ya hanyu yala, mrangamize. Nafikiri ba moi ça me fait plaisir de parler comme ça. Moi ça me fait pas plaisir. Ça me fait pas plaisir de vous dire comme ça. Sha mrangamiza ngamridhulumu, vous nous avez désespérés. Vous croyez que moi ça me tolère ? Je peux tolérer ya uamini, ya ukanda, ya umwangalia ni djao, harumwa katika mabani hangu ngwafao. Ngwafao mo baharini. Ngwafao. Mufikiri kana moi je vais vous, mdjodo mbahani mafura. Hata humdeyani mpwani magozi, mdjo mpwani magozi kanyi maadui, kamtsina hata mba imani nasi. Moi, ça me fait pas plaisir. Ya hwema pvanu mdru ado hamba makalima madziro eli, ya udo hamba masuzi na mafirano. Ezo tsi nde hazi hanyu. Mwende mfanya, ila tsi asizi la hamba masuzi. Ndiyo mwafanya mafirano domu yala, mwende mfirana domu iho. Sha ezo ndrabo, kamdjafanya ndrongo za udjusensa kamhaliliya umafitsi. Mwangamize ntsi, mtsindzi twamaya shababi mleo. Mritsindzi twamaya sisi, ngamritsindzao twamaya. Ngaridjo hudja. Na apvo ngarimwambia wanu kana, pvanu wakati ridjo kaudja harumwa sha nyuma ngaridjo kawandisa harumwa nyinyi, ukaba nyi nde mlo facile accéder. Nyinyi nde mlo facile accéder, nyi pvo kamtsina mizinga na indrini. Ngaridjo kawandisa, eze nkasuha ne michela benge djo kaudo wandisa harumwa nyinyi. Safara leo adabu mbali, matswandzi mbali, fikihi keri matso, na mkeradhi. Ba nyi maadui, nyi maadui, nyi nde mwatsindze shababi mleo twamaya. Sufa Madi Bwana ngodjuho, wende ndo halili ambassade Mfarantsa, ziri ho mdjini Ukazi, umtrema bauwa, na ngodjo kana, hasibabu nda ambassade Mfarantsa, ngapvo mashababi wa Ukazi, wafao harumwa ze bahari za Maore. Kutsina imani yaho mashababi wao, wa wana haho. Be mwana haho humsomesa privé, be mwana haho ngaona ze moyens za umwangalia, nge wana haho wasaya, bo Yusufa Mmadi Bwana. Wana haho wasaya, wana he mabani haho. Be mwana haho kana uparo dunga bahari, apvo bahi. Apvo bahi mwana haho kana uparo dunga bahari, nge mwana hahe mdru adjina. E mwana hahe mdru adjina, mdzadze mhuzali, itsi utsona hata mba maesha, itso ndo utsolinde ze litchi zidje adje ahundre, ezi hukume, ya tundo ulezi. Wo kutsina haja naye, ngodjo djuwa ndo halilie, ya ambassade Mfarantsa adui uwo. Fumdje mdo ramba hari nyi ma opposition. Opposition nda, nyi ma proposition. Nyi ma proposition. Pvanu mtsofanya hama pvanu si wadjinga, karitsone heli dunia yendao. Karitsone heli wastaarabu, wafikiriao ze ntsi zahao. Karitsone heli mawatwaniya, walo na mahaba yahe ntsi yahao. Ngamtsongofanya hama pvanga sarma wakati wa Radio Comores, re wa udolinde journal ya saa 2 za masihu. Wandru pia wadjamba ze ndrabo ni mdru mdzima. Pvanu leo ngasi harumwa dunia ikaya we information, uyo ngendao en temps réel, partout où tu vas, t'es informé. Ngamtsongodja mtsori hada, bahi mrende malabu. Kentsi kweli. Ano, ano, mimi djana tsipvua salu. Hauka kweli pvala mwende mhulwa ne parlement ya Arabie Saoudite. Halafu il a fallu 2 ans après. Nge mdje mwambe ukana she pvala parlement Arabie Saoudite wakandza rinike mapesa sha kwadjarinika andza la menyi. Washile, nge pvale sadjo kamnikwe mapesa mtsodjo sanisho. Eni mrari ambursi wa sanisho. Yangamiando. Yangamiando shababi una mare bahari. Wewe mwana haho katsuna mare bahari wala kana uparo djoina mara. Wala ntsuzombeya. Ntsuzombeya, mwana hanyu mwinyi huzaya, wo kana uparo na mare bahari. Yo udjo na mare bahari nde mwana abega na mshubani na mtsindzi futwa maya dja mandasi. Zo ndrabo mwana hangu ngudjo pasha avion, ngudjo tinwa visa, ngodjo mnika mapesa, ngodjo msomesa, ngodjo mnika hata mapesa enda zaye na kado. E mwana mdru adjina, e mwana mlozi, e mwana mlimadji, utsona maesha, itsondo urema pièce, itsondo uvura nkasi, e mwana mtsuzi. Mhuza ndrovi na mhogo, e wenge mkade, wao ndo wafao mo barini, wao kamtsina haja nao. Sha ngamdjo usubuti mdje mhundre nkalizi. Muhime mdamba pvanu nyinyi, pvanu entsi inu nge lazimuo, pvanu Asumani woyi, kamrantsi, kamrantsi ba pvanu ntsi haki, pvanu mtsofanya ma pvanu sisi malaba. Kamtsusikiniya, tsena ngamredjei, kamtsusikiniya ya shababi, kamtsusikiniya wadjau, mbala ndrabo na nkalizi. Mnyezi Mungu utsodjo dozidi humwadhibu ne heli iyo. Mnyezi Mungu utsodjo dozidi humwadhibu ne heli iyo. Heze niya zahanyu, no umaluni wahanyu. No umaluni wahanyu mrifanyiliyao, ala kulli hali. Ala kulli hali. Papa, oui. C'est quoi une station ? Hein ? C'est quoi une station ? Station service. Soit c'est pour se garer ou c'est pour mettre de l'essence dans les voitures. Ou c'est pour faire pipi. Ah, mince, d'accord, ok. J'arrive, je finis ça. Donc, mkeradhi, ba pvanu, sisi madjaleo, sisi rirambuwa rielewa, na si ngaraminio ya ukana révolution inu. Mrangamiza, mritsindzi twamaya, sha si karina upvuha nvu. Ngaridjo wiwana. Ba inge idjo uka ajali yahatru, ngaridjo uwane bwana inu, hata ili wana hatru rizayao, watsikaye, watsitsindzihe twamaya hama ndasi, yo nde devoir yahangu. Yo nde devoir yahangu, nana djama ndami mwanama Sabahudin, ikaya wanga sarme komba inu, mwanama Fahardin, mwanamshe hatru Bishara, na wasaya, na wasaya, na wasaya. Ikaya wanga sarme ze mbwana zinu, e devoir yahatru, ye ndo ukana izo sisi risubiseo, o wana hatru watsisubise. Sha nyinyi, nyinyi mwenshi ndro, nyi msomo bo Razida, nyinyi msomesiwa ne daula Komori, mbirilise na koleji mkaulisiwa kantini. Mkaulisiwa kantini, harumwa ze likoli izo. Mkaunikiwa bursu, mkausaidiwa hata ze kaye ne ze stylo, na izo pia mkausaidiwazo. Mkausaidiwazo. Ndja mhundru ze bursu mwende msomo, mkaulala, mkaulisiwa, mkauvaziwa, mkaunosiwa. Mroha yapvo mdja mnikiwa hazi direct harumwa e daula, e unambiye shababi mleo, itso mwana wa Razida, hau mwana wa Barwani, hawe mwana wa Azali, hau Msaidie, yahundra bourse nda yasoma. Hawe mwana Belu, unambiye shababi mleo, yasomesiwa ha bourse, itso mwana wa heze famille, c'est ce qu'on appelle ye kizungu amba le népotisme. Unambiye bo Razida, itso nde mwana waho eka hundru bourse ya daula enda soma, hau nde mwana wa Barwani, hau nde wa Mzimba, hau nde wa Sufa Madi Bwana, wao ndo watsohundra ze bourse, mwadja mwahima pvo mtsongo uramba ndrabo na uzingamanyo. Na mkeradhi, baba ngarambula nao. Uwo nde bani hanyu Azali, na mlembeleane naye, na mfe hau rivuke. Na mfe no rivuke. Ba aka madzaha yao nyi nde mwayatsimba. Nyinyi nde mwayatsimba, nyi nde mwamhalilia. Halafu leo ngamwandzo ike tsena, ridje ririke mdjumwa fidiya rahana heli rifidihao. Rifao. Shababi ngufo, shababi ngufo. Harimwe bahari ya Maore, harimwe bahari ya Méditerranée, harimwe masiwa wayo, wayo. Shababi ngufo, ngufo lapitali. Inga mwandza urudi pvapvo rife mdjumwa heli rifao, kamrantsi ba inu roho mbi, inu roho mbi, kamkaradhi baba ngarirambula nao. Kamkaradhi. Ba karina udjuwa ubuliya umaluni hama nda unu, na udhuluma hama nda unu, na nkalizi hama nda zinu, sodja djeri wake wanadamu watsoka ntsi djumwa utsotsindza twamaya ya mwanantsi na uhaliliya, na uhaliliya uadui, ya uka ngamhaliliya uadui. Hama ngamfanyao mipango, Azali yabaki ya umulana, sha izo ndrabo kamtsina mipango ya udai ze haki za kinantsi, Azali yase pvontsi. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Donc, namkeradhi. Nyinyi wandru wa ndrabo, wahe proposition, kaila tsi opposition, lambwa proposition. Opposition hanyu tsi itoreya. Baba ndika yapvo rikana zidjana rikawona opposition yaka ulembeza daula ho mdo mdzima. Eza bari nyinyi mwarenda proposition. Ngamrao msidjofungwa, ngamrao msidjofumwa, ngamrao msidjoulwa mfu, sha ngamlindao mimi. Ndje nifungwa, nifumwa, niulwa nife. Mamdjo hudja, mdjofungwa, ngamdjofumwa, ngamdjoulwa nife. Hau rishite Azali. Sha ndo tsokana mtsirambe ndrabo tsena, bari le mwaze ndrabo zanyu, on en a marre de vos sales mensonges et conneries là. Doucement, mon ami. On en a marre. Rilemewa ne ze ndrabo zahanyu izo, ne ze nkalizi zahanyu, no uadui, no udhuluma wahanyu uwo. Rilemewa. Rilemewa uadui wahanyu uwo, no udhuluma wa ndrabo wahanyu uwo, ne ze ndrabo, ne ze nkalizi. Mlo djumwa utsotsinza mwanantsi twamaya, hususwan nde shababi. Nona mkeradhi babanu. Wahama, kurantsi le bala, ho baba banu na hila, hai. Apvo ngo, mwanantsi shababi. Shababi bani hangu. Shababi zuki wangu. Shababi mwanashe wangu. Narike ma conscient. Narike ma éveillé. Naridjuwe, narirambuwe, narielewe ya uka ritolwa fidiya. E fidiya wo shahidi ngariwonao. Wananyasi ngwafao. Hamada Gazo ola shababi. Faisal ola shababi. Bapale ola shababi. Elarifu ola shababi. Mazimedji wa Darweshi Kasimu wala mazababi. Wanazidjana wafuma Mbeni wala mazababi. Wanazidjana wafuma ho midjini wao mazababi. Kuna paro djo shambwa mdru bani ha Razida. Haremwa mzinga, hafu. E mdru bani ha Razida haremwa mzinga, wese nde Larifu. No usiku yaremwa mzinga, hakanda yana Razida na Baruani na wao, haremwa mzinga dangu hapvo ntsi Razida na Kampanyari na Baruani na Archimède ni mdru abala mbe ndandja mshanani. Atsatsaya. Wambuliya halala pvontsi. Halafu Razida ngudjo wadjwamba ukana pvanu Komori inu ngiyandzao, wandru wakubali ya ukana ika ngapvo mdzima yaremwa ya dangu hapvontsi ya hafa rimshiliye. Ngo usiku ula se nde Larifu yaremwa ya dangu hapvontsi ka mumshiliya mwende nda. Uko ni mdru abala mbe ndandja mshanani hatsatsaya. Handja mshanani hatsatsaya. Tsena apvo hadjubo nyumani tsena ondro sidjo zidjuwa. Ukabala handja daho ninge djambwa ndja mshanani. Halafu ngamwandzo ike ngamrambo ndrabo. Ye ukozo leo, ye uremo mzinga leo, wo shababi. Wende ufumwa leo. Wende ufungwa leo. Wende utorturelwa leo. Wende ufo leo. Ngarendo fidiya ha namna zindji. Halafu mdje muhime pvanu mdo rifanyiliya dhihaka. Mwana mashababi narike makonsiya. Narirambuwe uka pvanu wanadamu wanu piya kapvatsi mdru ulo na imani nasi. Na so siku ridjo ka wazingara kapvatsi hata mdzima ridjo humfanyiliya pitiye. Au ka wanu wanadamu wanafiki piya. Wanu tsi wanadamu walo na imani nasi. Wanu kwatsu resheleya. Ngamdjo uswamihi ba pvanu ketsuka pvanu shinunu diya sha personnel. Sha unu utungu, waweshelo wanama. Waweshelo wanama wafao. Waweshelo wanama watsindzi ha utomaya, walo zirewe, wananyasi, walo wawade, watsona ze mwanya za upashiya, warendeha waangamiya bahi. Watsindzi ha utomaya, wafao djau comme ça, comme ça, waunda unu waesheleya, waunda ntabisha we roho. Wandru ntabisha we roho. Ngamtabiho roho akana ngamdjuse matso, tsangaliye mwananyasi Ibrahima Traoré, ze discours zahahe. Ye heli asubuti ahimiliye mabani ha Razida na Mzimba na Baruani na Msaidiye na Belu na wa, ya wa mettre à leur place, yamba vous êtes des incompétents, ya wa, voilà, moi je tiens ce discours-là et je les envoie sur vous. Ile be ala hatru karina ukubali mafitsiano yala, yala ukana she pvanu mdjomba, wene mdjomba dahu. Mdjomba dahu. Mdjomba ngudjoka mdjomba si il le mérite. Kapvatsi ya ukana pvanu ila hiérarchie ya kihala pvanu mdru mbaba hangu, mdru mdjomba hangu. Ngaridunga we méthode ya Ibrahima Traoré leo. Il faut nyontsi piya que vous payez le prix. Il faut que tout le monde paye le prix. Parce que nyi nde mwatsongesa rawaswili pvanu, nyi nde mwarisisa ntsini pvanu, nyi nde mwadjirenda ma politiciens. Ma politiciens, sha nyi tsi ma politiciens. Ra au pouvoir, ra opposition, vous êtes tous des politiciens. Et je pèse bien mes mots. Parce que ngamina utungu. No utungu unu ngamwinu oho mabani hatru, watsindzi ha utomaya, waangamiya, wafao, watsona hata mba ishi. Nyeza hanyu mwangaliwa zikiri, nyi maadui, mabani hanyu wapvahenu wakantsi, ya ukana ngwandzo wakentsi wadola maele ya kina mdji, na udola enveloppe, na wamana na maada na mila, wao kwatsurisikiniya, kwatsina haja nasi. Shababi buhe matso, buhe matso, buhe matso, usike daba. Eka zidja za hufa narife no rilekeze zo wana hatru wanu. Mami tayari. Mami tayari, wallahi billah, ami tayari personnellement. Eka idja ukanife. No wana hatru wavuke, wakendro, wallahi ngami tayari, wallahi ashhadu an la ilaha illa Allah, ngami tayari. Sa tsilipara le shahada. Bo Belu sa tsi signé testament hangu. Wandzaya ngwao radhi nami, emdrumshe hangu no wana hangu ngwao radhi nami. Msari signé. She safari nu ndami, hau ndawe, hau ndanyi. Apvo ntsuambe ndami wa mitshe, e mabani hangu. Ne safari inu, eka muwa mdzima, il faut pvwake mdzima pvanu ya ulawa. Il faut ze ndrongo zi changer camp. Shababi buhe matso angaliye zadjiri Sénégal. Ousmane Sonko mdzima. Hahimisaho mdo mdzima e daula Sénégal. Wafu wanga. Wafu mazababi. Ehe. Eka pvatsi wandru wa sirikali wafubiziwa, wafubiziwa, warwa zigongo, ze nyumba zahao zitrwa mndro, zivandalizewe, magari hao yatrwa mndro. Allons dans ce sens-là. C'est des voyous, il faut les prendre pour que, nariwarenge comme ils sont. C'est des bandits, prenons-les comme ils sont. C'est des criminels, il faut qu'on les prenne comme ils sont. Et il faut qu'on soit sur l'autodéfense. Il attaque, on attaque. Il tape, on tape. Il emprisonne, on prend des otages. Il vandalise, on vandalise. Il faut rendre la pièce de sa monnaie. C'est comme ça comment on fait une révolution. C'est comme ça comment on fait une révolution. Eka nde révolution pacifique ya Gandhi, ila révolution ki ufiraji. Namwende mwatunde Gandhi, ola mna haramu mfiraji rani. Wotsi nde mndru aka ulazimu ike ridje, ridjo dji influence harumwa révolution yahe, udamba pvanu ngaridungao Gandhi. Ntawe. Il faut se battre comme les nègres marrons. Il faut se battre hama nde ma esclaves wakao utsaha liberté hao. Il faut se battre comme le Che Guevara, comme le Thomas Sankara, comme le Kwame Nkrumah, comme le Sékou Touré. Tous ces gens-là. Okwadja doka harumwa débat, udamba pvanu mimi, opposition, proposition. Aka yo Komori yo hamba proposition, yo tsi opposition, yo proposition ya ndrabo. Sha yo tsi opposition. Mkazo pvanu ba utungu nguo mwindji na plus mndru ngurongoa, plus le djoto ngeliheya, plus eze neri ngezidjo uheya. Nga pvanu, ketsuka pvanu, mndru ngufanyo hindrini, mndru ngufanyo, ketsuka pvanu mndru ngufanyo idhihaka pvanu, ketsuka pvanu mndru ngufanyo ndrongo za kinudi ya sha mndru na mndru no, ye shababi mleo, nganana mnyinyi mashababi mabani hangu ngamumlaumuni ye silence ya hanyu. Shababi mlo na zemvu, mlo mdjini iho, mtsona hazi tso usafiri mbe. Ankili hanyu ibaki harumwa usafiri mbe bahi, ze mashuhuli yadje ze mbe zidje, mtsodo zisafiri. Kamdubiya mwana haramu wa ili apvo mwara nkode. Bahi ni hali ngedjo kamsomo zaho wadjao. Mwahara zigongo, eze nvu za hanyu piya, kamtsushindo sa, zingara, mwanajeshi mwamboho mzinga, hamwe mwafanya mwadayiliye midji ya hanyu, mwadayiliye maesha hanyu, mwahundra mba mwendji, hau madji, hau pare, hau lapitali. Sha ze nvu za hanyu piya, mtsumwenda mwende mwado lembela mbe, apvo ndapvo ankili hanyu yarudiya. Ah non. La patrie ou la mort, nous vaincrons. En tout cas, mimi ngamredjeyi. On est conscient. On est conscient qu'on défend un peuple. Je répète. On est conscient qu'on prend des risques, beaucoup de risques, consciemment, en défendant un peuple inconscient. Je suis conscient que je prends des risques, des très grands risques pour défendre un peuple inconscient, ngami conscient. Mais je lâche pas. Parce que l'histoire est le seul juge. Parce que ndjahisa twamaya, je reste optimiste, je reste croyant et je crois. Et si je le fais pas, si le peuple ne m'accompagne pas, ne nous accompagne pas, si la jeunesse ne nous accompagne pas, nos enfants, ils seront fiers du travail qu'on a fait. Ils seront fiers de la lutte qu'on a fait. Comme moi, je suis fier de mes ancêtres, de mes grands-pères, de ma famille qui se sont battus pour chercher notre liberté. C'est la seule chose qui peut nous rester, l'histoire. Mais on ne souhaite pas rester dans l'histoire en tant que des personnes charismatiques, ridjo do djaro tolwa fatiha. Nous, ce qu'on souhaite, c'est le changement. C'est le changement. Et on croit qu'on peut être là sur le changement parce que le changement, c'est nous. Il faut qu'on change et il faut qu'on laisse à nos enfants. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Hotep.